Tervist! Täna vaatame üle, mis peitub Octavia Scoudi nime taga. Väliselt on tegemist üpris tavalise Škoda Octaviaga, millele on lisatud natukene maasturlikke detaile. Näiteks nagu need tiivaäred ja siia stangele on ka natukene juurde lisatud sellist mehisust. See auto on muidugi kõrgem natukene kui tavaline Octavia, tervelt 3,1 sentimeetri jagu ja selle auto clearance'iks on 171 millimeetrit. Ja lisaks sellele on sellel veel nelikveosüsteem ja ilma nelikveota seda autot üldse ei saagi. Mootori valikuga on lihtne. Pakkuda on ühte 1,8 liitrist turbobensiinimootorit, millel on 132 kilovatti ja on ka kõige soodsam nendest Scoutidest ja maksab teine 27 700 eurot. Ja siis on kahte diislit või tegelikult õigemini üks diisel kahe erineva võimsusega. Lahjem on nendest 110 kilovatine diiselmootor ja see on ainukene, mida saab siis 6-käigulise manuaalkastiga. Ja siis on natukene võimsam 135 kilovatti diiselmootor nagu seegi ja siis on 6-käiguline DSG käigukast sinna külge pandud, samamoodi nagu 1,8 liitrisel bensiinimootoril. Sellel autol on üpris nutikas 4-veosüsteem, mis põhineb Haldex 5 siduril. Kui te sõidate näiteks 90 kilomeetrit tunnis maantee peal, siis jaotatakse 96% veojõust just esiteljele. Kui te satute sellisele pehmele pinnasele nagu see liiv, siis auto juhtaju suunab veoskeemi 50-50 lahendusele. Kui te tahaksite natukene rohkem näiteks lõbutseda või driftida, saab see auto muuta ka veojõudu või veoskeemi tagaveoliseks ja sellisel juhul siis 90% veojõust saadetakse tagateljele. Ja nüüd, kui te millegi pärast suudate kõik 3 ratast niimoodi kinni kaapida, et need käivad tühja ja üks ratas on selline, mis suudab jõudu kuhugi maha panna, siis suudetakse 85% veojõust just sellele ühele rattale suunata. Uuele Octaviale on nüüd ka tagurduskaamera külge tulnud, mis peitub siin käepideme küljes. Ja see näitab tegelikult päris head pilti. Mis mulle selle auto puhul veel meeldib, on muidugi see, et nad on hästi mugavaks teinud just selle ruloo eemaldamise. Vajutad ainult peale ja jookseb teine eest ära. Ja siia alla avaneb 610 liitri jagu kaubaruumi. Samuti, et siin asi oleks mugavam, on siin igale poole igasuguseid konkse ja võrke pandud. Neid kotikinnituskonkse on lausa 4 tükki ja kui vaja, siis saab siit lihtsalt seljatoed alla tõmmata ja pagasiruum muutub 1700 liitri suuruseks. Octavia tagaistuja ruumi kohta ei saa küll etteheiteid teha. Jalaruumi on siin küllaga, pearuumi on siin ka küllaga ja tagatipuks on veel sisenemiseks uks igavesti suur, et mahuks siia sisse mugavalt ära. Ja samas on ka veel siia lisatud tagaistme soojendus, et talvel oleks hea mugav ja soe siin olla. Kuna tegemist on Scoudiga, siis salongi värvid on enamjaolt pruunid, aga see pruun ei ole üldsegi selline, mis häiriks või oleks kole, vaid see täiesti sobib siia. Mis selle auto puhul on nüüd uut on see, et see rool on uue disainiga, aga võrreldes eelmise mudeliga tuleb multifunktsionaalse rooli eest lisaraha välja käia. Eelmisel mudelil oli see baasvarustuses. Üldiselt on siin varustuse poole pealt kõik hästi, sellepärast et pakutakse standardvarustuses nii kliimaautomaati, istmesoojendusi, püsikiiruse hoidjat ja muud säärast. Kuna tavalisel liivakatsel üllatas meid Škoda Scout palju, siis me mõtlesime, et lähme vaatame, kui kõrgele üldse tankimäel saame sellega sõita. Ja üpris hästi, et ei saa öelda mitte midagi halba, sellepärast, et olen käinud seal peal ka erinevate maastikuautodega ja mõned maastikuautod ei ole isegi nii kõrgele jõudnud. Nii et igatahes on 4-veosüsteem siin küll vägagi eeskujulik.
Octavia Scout on minule jätnud eriti sümpaatse mulje just oma sõiduomaduste ja ka samuti sellistes rasketes tingimustes sõitmisega. Ja mis mulle selle auto puhul eriti meeldib, on just see pehme ja kõrgem vedrustus, mis töötab meie konarlikel Eesti teedel üpris hästi. See suudab igasugused teekonarlused ära summutada ja ma tunnen ennast selles autos mugavalt. Ja mugavalt tunnen ma muidugi ka tänu sellele, et siin on head istmed, mis näevad välja umbes analoogselt nagu Audil. Selle auto kütusekulust rääkides, siis tehas lubab siin 5,1 liitrit 100-le. Kahjuks seda me nüüd saavutanud ei ole ja seda põhimõtteliselt või peamiselt sellepärast, et auto on läbinud natukene alla 1000 kilomeetri. Keskmiseks kütusekuluks ma sain küll 6,5, praeguseks hetkeks on see 7,2, see on tänu sellele, et me seal liivases müttasime, aga iseenesest ikkagi on auto ka ökonoomne, et isegi see 6 liitrit 100-le on 135 kilovatise diisli kohta väga hea tulemus, arvestades ka veel seda, et see auto kiirendab 0-100 7,8 sekundiga, mis on ka tegelikult keskmisest kiirem. Igaks juhuks nullisime ka kütusekulu näidu siin ära, et näha, et palju ta siis linna vahel kütust võtab ja nägime siin isegi 3,7 liitrit ja praegusel hetkel 5,1 ja langeb, et saab täiesti ökonoomselt sõita. Oleneb kõik muidugi sellest, et kuidas te seda autot kasutate. Ainukene asi, mis mulle selle auto puhul ei meeldi, on just see kõva keskkonsooli sein. Ja kui ma nüüd oma teksapükstega siin olen ja siis mul see teksapüksi õmblus jääb siia vahele, siis kohati on natukene ebamugav, kuna mingi asi ei anna järgi ja ainukene pehmendus, mis siis on minu nahk siin põlve peal, et järsku kui nüüd siin facelifti mudel tehakse, et äkki siis pannakse siia mingisugune pehmendus ka veel juurde ja siis on ta küll igavesti mugav ja mõnus auto. Seda autot ma soovitaksin inimestele, kes elavad näiteks uuselamurajoonides ja nendel on siis probleeme tavaliselt lume lükkamisega talvel ja endale maastikuautot ei taha osta, siis see oleks kindlasti üks niisugune lahendus, sellepärast et see auto jätab või omab tegelikult sõiduauto omadusi just sõitmise poole pealt ja ka oma gabariitidelt on ta tegelikult sõiduauto, aga tänu sellele, et on natukene kõrgem ja 4-veosüsteem on ka päris eeskujulik, siis suudate igal juhul tööle sõita, kui muidugi te oskate seda autot kasutada.